Hace más de 100 años comenzamos la lucha por la igualdad, la equidad, la democracia, la justicia y la paz. Todo por el desarrollo de las mujeres. Hoy seguimos en la lucha y podemos vislumbrar cambios significativos en la equidad de género. En Tecamachalco, cada vez más mujeres estamos haciendo historia, rompiendo estereotipos, empoderándonos, exigiendo justicia, impulsándonos, reivindicando el papel de la mujer en la sociedad. Juntas lograremos la reconstrucción de la historia, porque compartimos un futuro en común, porque no es nuestra primera batalla, ni nuestra primera victoria. Gracias a la lucha de muchas mujeres invisibles, hoy conmemoramos a la mujer, y en honor a ellas nos comprometemos día a día para trascender. Su sonrisa sienta bien al corazón, convirtiendo días grises en pasión. Unas cautivan sin querer, otras te atrapan al saber que hay más dentro del alma, mucho más. Son todas bellas. Son las rosas más hermosas. Hay en su dulce mirar tanto que ver lo que un día nos enamoró. Son todas bellas. La soledad llega sin ellas, pero a su lado se van. Las penas no volverán a pisarle. Si la juventud no siempre durará, hay belleza que jamás marchitará. Yo veo en ellas mucho más que el simple paso de la edad. Mi voz os canta y dice la verdad. Son todas bellas. Son las rosas más hermosas. Hay en su dulce mirar tanto que ver lo que un día nos enamoró. Son todas bellas. La soledad llega sin ellas, pero a su lado se van. Las penas no volverán a pisarle. Son todas bellas. Son las rosas más hermosas. Hay en su dulce mirar tanto que ver lo que un día nos enamoró. Todos al recital poético en conmemoración del Día Internacional de la Mujer
que el próximo día, miércoles 8 de marzo, se realiza su celebración. Como presidente de la Asociación Cultural Amigos de la Poesía de Silla, quiero resaltar en la celebración del Día Internacional de la Mujer se refiere a las mujeres corrientes como artífices de la historia y labradoras en sus raíces en la lucha de la mujer por participar en la sociedad en pie de igualdad con el hombre. Os dejo en compañía de la presentadora del acto poético de esta tarde con nuestra compañera y amiga Teresa Cantón. Buenas tardes, noches, amigos y amigas de la poesía. Otro año más, estamos aquí este ramillete de rosas y claveles para ofrecerles en pétalos de palabras las poesías que vamos a declamar. Y para todos ustedes, en el jardín, también de flores, para todos ustedes en el Día de la Mujer en paz, en igualdad y en armonía. Y ahora paso a presentarles a Agustín Carreño Mesa, humilde, noble de corazón y comprometido, sobre todo en nuestra asociación. Recita, dicen que no hablan las plantas, ni las fuentes, ni los pájaros. Autora Rosalía de Castro. Con todos ustedes. En palabra de mujer, la poetisa gallega Rosalía de Castro nos trae el encanto de los versos de su tierra natal. Dice que no hablan las plantas, ni las fuentes, ni los pájaros. Dice que no hablan ni las fuentes, ni los pájaros, ni el onda con sus rumores, ni con el brillo de los astros. Lo dicen, pero no es cierto, pues siempre cuando yo paso de mí murmuran y exclaman: ahí va la loca soñando con la eterna primavera de la vida y de los campos. Y ya bien pronto tendrá los cabellos canos. Y ve temblando, aterida, que cubre la escarcha el prado. Hay canas en mi cabeza, hay en los prados escarcha, mas yo prosigo soñando, pobre, incurable, sonámbula, con la eterna primavera de mi vida que se apaga. Y la perenne frescura de los campos y las almas, aunque los unos se agostan y aunque los otros se abrasan, astros y fuente y flores, no murmuréis de mis sueños, sin ellos, ¿cómo admiraros, ni cómo vivir sin ellos? A continuación, Vicenta Benedito Pons, alegre, cautivadora, soñadora, nos recita su poesía con su musical voz, título Bona vesprada a tots. En València, tots els anys, la falla Joan de Aguiló, Gaspar Aguilar, nos convida a la guía a recitar. Entonces, lo que ella fa es dirnos el lema de cada año. Y este año el lema era relacionar en Semana Santa Marinera. Vas a hacer la poesía, pero después agarré un constipado, no veas, y no podía anar. Así que para que no se quede en el tinter, pues se la vaig a dir a vosaltres, perquè de tota manera estem també en la Setmana Fallera. I bueno, i s'ha rotat perquè la plaça avui estava plena i espero que vos agrade com ha quedat la poesia titular al voltant del món faller. El món de les falles és preparació, és el centre de la dona fallera, és lleal, preciosa i sincera, demanant altura a la tradició. També tenim la Setmana Santa Marinera, un altre motiu de relleu internacional. No podem deixar d'anunciar d'aquesta manera
la magnitud d'una terreta completa engrandint-se València per cada costat. Els vestidors de Tots els Sants vestiran la Verge, omplint primer les falles que són llum i foc, regant els carrers i la gent mirant en les voreres, i els músics aniran acompanyant a les falleres, l'ofrena, fallers i falleres, portant ramells de flors. La Setmana Santa Marinera de València, junt a les falles, són una revolució. Patrimoni nacional amb gentilesa, germanor gaudint de tanta bellesa, tot seguit de la inimitable processó. Les falleres majors de València mostren capacitat d'unir-se com germanes dins de tota la capital. Són festes germanes de la festa marinera, representar la falla cap amunt, eixa solera, són dones especials complint el més essencial. Aquest any també donaran un nou esdeveniment, compartint tots junts la Setmana Santa Marinera, una raó ben forta per anunciar i ressaltar que l'harmonia i companyonia podrà regnar junt la magnitud de la gent valenciana torera, tot i que el gran somni estarà complit. El significat de dos grans motius de festa. Les falles són cremades el 19 de març i un poc més endavant estarà començant la religiosa Setmana Santa Marinera. Personatges bíblics podrem contemplar un homenatge a la tradició marinera, un agraïment vull volguer ressaltar per la fe que tinc a les bandes donar el mèrit d'una dedicació completa. Aquest any se celebren dos tradicions juntes i unides per un mateix motiu, que les falles són reclam per tot el món, Espanya repartint fins tots els racons, Setmana Santa Marinera aflorant el cultiu. L'esplendor anunciant carcasses amb colors, aportant l'anunci de la Setmana Santa fuera. Totes tindran dins la tendresa amb el seu cor, invitació per voler gaudir de les falles amb clamor i després l'emoció de la Setmana Santa Marinera. Recita Amanecer, autor Manuel Gómez. Buenas tardes. Esta poesía es de un buen amigo, poeta Manuel Gómez. Me gustaría que la gente saliera a la calle con ilusión y alegría. Estamos preocupados por el incierto futuro que tenemos y creo que esto cambiará un poquito. Bueno, titulada Amanecer. Quiero cuando salga el sol estar cada día al primero, saludar a la vieja aurora, contemplar el azul del cielo, decirle adiós a la noche con su último lucero, notar la brisa en mi rostro, sentir la vida de nuevo, enrolarme entre la gente, barajarme entre su aliento, oler la fresca mañana sin sentir que estoy muy despierto, dar gracias por lo vivido, lanzar mi sonrisa al viento, ganar la batalla al día sin rendirme ni un momento. Es tan tenue nuestra vida, tan frágil nuestra agonía, que cruzamos la existencia siempre tras de la utopía, sin reparar un instante que al perseguir ese sueño olvidamos fácilmente que lo grande es lo pequeño. Y ahora, una servidora de ustedes, recitaré para vosotros. Y me defino como conformista, con el destino que me ha tocado, como mujer, como madre y como esposa. Y ahora recitaré el título Mujer y Madre. Soy rama del mismo tronco y del mismo el hombre rama.
Una rama es la semilla, la otra tierra abonada. Y con la unión de los dos, la semilla es germinada, brotando las mismas hojas, regando la misma savia. Unas son más resistentes, otras son más delicadas. Soy mujer, soy tronco, donde brotan las ramas. Cuando nacen, son iguales, y la muerte las iguala. ¿Por qué cuando están creciendo han de ser diferenciadas? Un clavel de ramillete. Francisco Machancoses Pérez, caballero enamorado del amor, con su habitual pasión y contundencia. Título: Nobleza Oriental. Autor: José Zorrilla. El don Juan Tenorio de José Zorrilla, això és fora de sèrie, això és fora de sèrie. Jo ja els imagino d'ells que sí. I aquesta obra teatral l'havien fet els inglesos, estarien representant-la els americans en tots els països, però a tota hora. I aquesta poesia és una delicadesa, una noblea, una maravilla. Es diu Nobleza Oriental. I diuen que està basada en un fet històric. Jo vull dir dos basats en fets històrics. Nobleza Oriental. I diu així: corriendo van por la vega a las puertas de Granada más de 50 gomeles y el capitán que los manda. Y al entrar en la ciudad, parando su yegua blanca, le dice a una mujer que entre sus brazos lloraba: enjuaga el llanto, cristiana, no me hagas sufrir así, que tengo yo, mi sultana, un nuevo Edén para ti. Tengo un palacio en Granada, tengo jardines y flores, y tengo una fuente dorada con más de 100 surtidores. Y en la vega del Genil tengo parda fortaleza, que serás reina entre mil cuando encierre tu belleza. Y sobre toda una orilla se extiende mi señorío, que ni en Córdoba ni en Sevilla hay un parque como el mío. Allí la altiva palmera y el encendido granado, junto a la frondosa higuera, forman el valle y collado. Allí el robusto nogal, allí el nopal amarillo, allí el sombrío moral crece al pie del castillo. Y olmos tengo en mi alameda, que hasta el cielo se levantan, y en redes de plata y seda tengo pájaros que cantan. Sultana serás, si quieres, que desiertos están mis salones, está mi amor sin mujeres, sin canciones. Yo te daré terciopelos y perfumes orientales. De Grecia te traeré velos y de cachemira chales. Yo te daré blancas plumas para que adornes tu frente, más blancas que las espumas de nuestros mares de oriente, y perlas para el cabello, y baños para el calor, y collares para el cuello, y para los labios, amor, amor. ¿Y de qué me valen? ¿De qué me valen las riquezas? Respondióle la cristiana, si me quitas a mis padres, mis amigos y mis damas. Vuélveme, vuélveme, moro, a mis padres y a mi patria, que mis torres de León valen más que tu Granada. La escuchó el moro en silencio
y manoseando su barba, dijo como quien medita, y en su mejilla una lágrima: si tus castillos mejores que nuestros castillos son, y son mejores tus flores por ser tuyas allí en León, y diste tú tus amores a alguno de tus guerreros, huí del Edén, no llores, vete con tus caballeros. Y dándole como escolta a la mitad de su guardia, el capitán de los moros le volvió en silencio la espalda. Gracias. Ahí viene la otra Rosita. María Dolores Herrán Jiménez. Generosa, contagia fuerza y optimismo. Siempre ve la botella medio vacía. Medio llena, perdón, medio llena. Sí. Recita su poesía, titulada Por la dignidad del ser, de la que es autora. Bona nit a tots i moltes gràcies per estar així un any més acompanyant-nos. Si vosaltres no estigueu ahí, nosaltres no podríem estar així. Així que gràcies per venir. El poema que vaig a recitar és un poquet una reflexió de l'actualitat. I com ha dit Teresa, es diu Por la dignidad del ser. Quiero levantar mi voz porque tengo pesadumbre, por quien condena sin más por el hecho de ser hombre. Sé que voy contracorriente, pero digo lo que siento y quiero ser coherente. ¿Qué mujer no tiene padre, hermanos o hijos también? ¿Acaso son todos malos y no conocen el bien? En una edad madurita, casi a punto de caer, escucho voces muy sabias, o así los suelen creer. Pretenden volver a tiempos aquellos de los de ayer, tratándonos como a simples, a las que hay que proteger, olvidando así la historia y a tanta mujer de bien. Eran mujeres valientes, que las hubo por doquier, sin necesitar más sombra que la que el cuerpo les dé. No pedimos nada más que se respete a la par, justicia, paz e igualdad. Eliminar las batallas que todos suelen perder. Todos nacemos igual, sin mirar quién es quién, tanto es hombre como mujer. Educar a nuestros hijos para que puedan crecer respetando diferencias, sin estigmas al nacer. Son todos seres humanos, a los que hay que querer. La maldad no tiene sexo, como no lo tiene el bien. Antes de juzgar a nadie, pongámonos en su piel. Este poema está escrito por la dignidad del ser, con el respeto por bandera, bien sea hombre o sea mujer. Margarita, al lado de una rosa, no desmerece. Margarita González Ortega, pura sensibilidad, serena como el mar en calma. Recita la poesía titulada Carmen, de la que es autora. Hace 3 años teníamos la pandemia y ya saben, yo me la pasaba mirando la ventana, mirando por la ventana y veía, pues mira, soledad.
Y un día recibí una foto, entonces es aquí mi poesía. Fueron tiempos de cristales, de mirar por la ventana, contemplando aguas verdosas de arrozales reflejadas. Me mandaron una foto de mi hija y de su panza, de su vientre abultado, era ya su cuarta falta. Madre, en estos tiempos que estamos, en mí se cría una esperanza, un rayo de sol que crece, una esperanza le aguarda, y lo mismo que a su hermano le esperan noches de plata, y unos brazos grandes, fuertes, abiertos para abrazarla. Tiempos que prometían muy duros, la tierra entera temblaba. Por ti fueron diferentes, llenos de buena esperanza. Y hoy tenemos a Carmen y la abrazamos con el alma. Pedro Piqueras Hernández. Explosión de vitalidad. Divertido. Poeta y artista consumado. Nos recita su poesía Alarma, de la que es autor. La voz de la sangre. La voz de la sangre primero, pues estaba de acuerdo. Qué bien, Margarita, tu hija, tu nieta en casa, lo que ha habido que pelear y lo que ha habido que inventar. La voz de la sangre es una poesía que también habla de una mujer como tu hija, joven, en estado. Se adelanta mucho y podéis donde acudir, y aunque la justicia sea lenta, ahí está, con vosotras. Esta persona no tuvo la misma suerte porque veréis lo que le ocurre a esta chica hace 80 o 100 años, no hace más. Eso en la vida puede ser mucho, pero en la historia no es nada. Fue hacia la tercera luna cuando lo sintió en los centros. Estaba sobre la hierba, tumbada de cara al cielo, viendo morirse la tarde, bajo sus ojos abiertos, cuando sintió igual que tu hija, como un pájaro pequeño, aleteó por el vientre de su cuerpo unos momentos, y luego vino a pararse sobre su talle en silencio. Fue hacia la tercera luna, cuando lo sintió en los centros, un hay de gozo y asombro, otro de duda y recelo. Ella conoce las plantas, ella conoce las hierbas y sabrá darme el remedio. ¿Y no te da miedo matarme antes de nacer? ¡Qué miedo! Sintió al escuchar la voz que le salía al encuentro, envuelta en hilos de sangre cortando su propio aliento. ¿Quién eres? ¿Quién eres que así me hablas? Ahora nada, solo un sueño. Mañana si tú me dejas, tal vez una gran mujer o un hombre de cuerpo entero. ¿Y qué puedo hacer, mi niño? Parirme como un almendro, en la mitad de la cama con las entrañas ardiendo. Pero, ¿y mi honra? ¡Ay! Tu honra la limpiaré con mis besos. Las madres después del parto quedan igual que un espejo. Ya. Pero me faltan 6 meses, 6 pleniturios completos, frente a los ojos que miran y esas bocas de veneno. ¿Y a ti? ¿A ti qué te importa nadie? Ponte delante del pueblo y muéstrale la belleza, enséñale la belleza de llevar un hijo dentro. No puedo, tengo miedo, cobarde.
Y en cambio no te da miedo ir a buscar una planta de sombra, luz, en silencio, para derramar mi vida por el primer sumidero y que no quede del hijo ni una fecha, ni un recuerdo. Calla. No puedo callarme. Si una perra no haría eso, me lavaría los ojos hasta que los fuera abriendo, pondría en mi piel suave lo mismo que el terciopelo, y luego ya sin saliva, con los dientes en acecho, se tumbaría a mi lado para que yo amamantara, para que yo la dejara, hasta sin cal en los huesos. Por Dios, calla, no, por Dios te pido, no me dejes sin su cielo, corta sábanas de Holanda y prepara con cariño, planta un naranjo en tu huerto y cuando me hayas parido, igual que un toro pequeño, abre puertas y ventanas que me contemplen durmiendo, lo mismo que un patriarca en el valle de tus pechos. La voz se apagó en silencio. La cara de Sacramento parece como una rosa de hermosa que se le ha puesto. Y ya sin pulso en sus manos se toca el vientre pequeño. ¡Ay, qué monte de alegría! ¡Qué rosal he descubierto! ¡Qué luna bajo mi falda! ¡Qué lirio de tan inquieto! Mira, yo te juro, amor, mi vida, por mis vivos y mis muertos, que te he de parir un día, sonámbula de contento, aunque me proscriban a una todas las voces del pueblo. Ella conoce las plantas, ella conoce las hierbas y sabrá darme el remedio. ¿Y no te da miedo matarme antes de nacer? ¡Qué miedo! Sintió al escuchar la voz que le salía al encuentro, envuelta en hilos de sangre cortando su propio aliento. ¿Quién eres? ¿Quién eres que así me hablas? Ahora nada, solo un sueño. Mañana si tú me dejas, tal vez una gran mujer o un hombre de cuerpo entero. ¿Y qué puedo hacer, mi niño? Parirme como un almendro, en la mitad de la cama con las entrañas ardiendo. Pero, ¿y mi honra? ¡Ay! Tu honra la limpiaré con mis besos. Las madres después del parto quedan igual que un espejo. Ya. Pero, me faltan 6 meses. 6 pleniturios completos frente a los ojos que miran y esas bocas de veneno. ¿Y a ti? ¿A ti qué te importa nadie? Ponte delante del pueblo y muéstrale la belleza, enséñale la belleza de llevar un hijo dentro. No puedo, tengo miedo, cobarde. ¿Y en cambio no te da miedo ir a buscar una planta de sombra, luz, en silencio, para derramar mi vida por el primer sumidero y que no quede del hijo ni una fecha, ni un recuerdo? Calla. No puedo callarme. Si una perra no haría eso, me lavaría los ojos hasta que los fuera abriendo, pondría en mi piel suave lo mismo que el terciopelo, y luego ya sin saliva, con los dientes en acecho, se tumbaría a mi lado para que yo amamantara, para que yo la dejara, hasta sin cal en los huesos. Por Dios, calla, no, por Dios. Por Dios te pido, no me dejes sin su cielo, corta sábanas de Holanda y prepara con cariño, planta un naranjo en tu huerto y cuando me hayas parido, igual que un toro pequeño, abre puertas y ventanas que me contemplen durmiendo, lo mismo que un patriarca en el valle de tus pechos. La voz se apagó en silencio. La cara de Sacramento parece como una rosa de hermosa que se le ha puesto. Y ya sin pulso en sus manos se toca el vientre pequeño. ¡Ay, qué monte de alegría! ¡Qué rosal he descubierto! ¡Qué luna bajo mi falda! ¡Qué lirio de tan inquieto! Mira, yo te juro, amor, mi vida, por mis vivos y mis muertos, que te he de parir un día, sonámbula de contento, aunque me proscriban
un cantante que nos deleitará con un par de canciones. Procuro olvidarte y no me maltrates la vida. Con todos ustedes, Javi. Moltíssimes gràcies a Agustín per haver-me convidat. Us vaig a cantar dues cançons. La primera se llama Procuro olvidarte y la dedico siempre a una compañera que perdí en el camino hace 3 años y la echo de menos muchísimo y espero que os guste. Por favor, acompañadme, creo que la conozcáis. Procuro olvidarte, siguiendo la ruta de un pájaro herido. Procuro alejarme de aquellos lugares donde nos quisimos. Me enredo en amores sin ganas ni fuerzas por ver si te olvido. Y llega la noche, de nuevo comprendo que te necesito. Procuro olvidarte, haciendo en el día 1000 cosas distintas. Procuro olvidarte, pisando y contando las hojas caídas. Procuro cansarme, llegar a la noche y apenas sin vida. Y al ver nuestra casa tan sola y callada, no sé lo que haría. Lo que haría porque estuvieras tú, porque vinieras tú conmigo. Lo que haría por no sentirme así, por no vivir así, perdido. Lo que haría porque estuvieras tú, porque vinieras tú conmigo. Lo que haría por no sentirme así, por no vivir así, perdido, No me maltrates la vida, la dedico en realidad a todas las mujeres del mundo, especialmente a las mujeres de mi país, de Irán, que hace muchísimos años que están luchando por sus derechos fundamentales y están de verdad encarceladas de un régimen. Nada, gracias. es la vida, que es mi vida. No me maltrates la vida, que es mi vida.
Cuéntame despacio que has perdido, que has perdido. Pareces tan herida, tan herida, tan herida. Tengo para ti un refugio dentro de mi corazón, con ventanales por donde puedes ver salir el sol. Cada mañana en mis brazos enredarte con mi amor. Tengo una manta de beso con la que cubrirte el alma y un remanso de agua clara para cuando quieras calma, y la llave que abre el arca donde escondes tu edad. Tengo para ti un refugio dentro de mi corazón, con ventanas por donde puedes ver salir el sol. Cada mañana en mis brazos enredarte con mi amor. Tengo una manta de beso con la que cubrirte el alma y un remanso de agua clara para cuando quieras calma, y la llave que abre el arca cuando escondes tu verdad. Poesía, luz de sensaciones. Gracias, Javi. Ahora comenzaremos con la segunda parte. Aquí tenemos de nuevo a Agustín con Buen viaje, Jaume, autora Teresa Valero. Te marchaste sin hacer ruido, incluso apagaste la alarma del despertador. Cerraste esos ojos, color mar y cielo, llevándote contigo todas las palabras. Elegiste esa ciudad que tiene un color especial para irte, dejando tu cerebro sin timón ni marinero, pero te fuiste por la puerta grande con tu generosidad para que viajara a otros puertos. El viento ya te acoge y un pequeño huerto, que lo cuido nombre también pequeño, que tú enseguida has reconocido. Ahora en tu libertad, en tu mar, entre tus naranjos, vuelas libre recorriendo tus espacios. Nuestras mentes siempre te tendrán presente, llenándolo todo de amor. Vivi para los amigos. La segunda poesía titulada Mujer trabajadora. Y quiero hacer aquí un inciso de que trabajadoras son las que van a trabajar fuera y las que trabajamos toda la vida en casa como amas de casa, profesión, sus labores, que se acabe eso ya. Somos también trabajadoras. Bueno, primer que tot, vull que agrair-vos la vostra presència. Sé que sou amics de la poesia i no sou poetes perquè no voleu, perquè estic segura que totes les que esteu ací, tots i totes, faríeu poesia. És per això que veniu a veure-nos i nosaltres estem molt agraïts perquè vingueu. En la Semana de la Mujer, todos los años lo celebramos. Muchas poesías tengo sobre esta semana, pero con esta poesía que he escrito reciente me sitúa en este tiempo y también en el tiempo que muy pronto tendremos que vivir. Los canguros
dan grandes saltos, pero las mujeres, nuestros niños y jóvenes, los saltos los dan muy altos. Dedicado para todos, mujeres, hombres, jóvenes y niños, y la mitad de la nueva familia que hoy tinc así, está dedicada la poesía Mujer Trabajadora. Es la Semana de la Mujer, es la mujer trabajadora. Me atrevería a sostener Semana de la luchadora. Desde que empezó el primer intento, con mucho hincapié consiguieron votar. Ha tenido que pasar mucho tiempo. Sigue la lucha por la igualdad alcanzada. Nunca la mujer tuvo tanto peso. Es imparable la caja de Pandora, fortaleza y pasos con gran acierto, consiguiendo lo que se proponga. Desenvuelta es la mujer trabajadora, responsable dentro y fuera de su hogar. Tiene aplomo y seguridad en sí misma. Su cuerpo brilla como un talismán. Son como un gran ramo de flores, con el olor del perfume de azar, con la diplomacia en sus hombros, con la elegancia del buen caminar. De la mujer fuerte y trabajadora, esta semana mucho se hablará. Una historia que no hay que olvidar. Fueron las pioneras del pasado, obstáculos que pudieron superar. Como mujer, siento orgullo. Este es mi tiempo también, pero lo vivo de otra manera. Soy espectadora, lo sé bien. Soy como el ave que se aleja, queriendo todo comprender. La antigüedad es mi pasaporte, mis vivencias son cosas del ayer. Son pasos de un gran gigante. El mundo corre demasiado a prisa. Siento que todo está en la cumbre y solo puedo mostrar mi sonrisa. Un homenaje a la mujer de hoy. Sucumbo ante tanto poderío. Nadie fue tan constante y capaz para conducir su barca por el río. Son una nueva generación. Su seguridad es admirable. El mundo del hombre y la mujer y de los hijos y nietos, el futuro, viviendo la tecnología imparable. La tecnología que hoy estamos viendo, la era del móvil no se puede separar. Una ola de avance que invade al planeta por WhatsApp. Solo por WhatsApp nos podremos comunicar. Ahora, en esta época que estamos, tan de moda, todos los artículos que queramos añadir, pues cuesta buscar, he visto que casi siempre se igualan en el femenino y en el masculino, en la gramática. Yo he hecho esta, que es femeninas. Es la vida y la muerte. Vida que el amor culmina, vida que el sol ilumina, dama que llega un día de blanco color vestida, rebosante, desbordante, femenina. Muerte oscura, sombría, muerte tenebrosa, pesimista, de negro color vestida, enlutada, sigilosa, femenina. ¿Es comedia? ¿Es tragedia? ¿Casualidad? ¿Ironía? Vida y muerte, muerte y vida son dos damas femeninas, pero ahora está ahí el masculino, el principio de la vida y el fin de la muerte. De nuevo, arriba el templete. Teresa, De nuevo. Teresa, Lola. Ah, perdón, Lola Francisco. Con la emoción me las cosas. Estoy nerviosa.
seriós és en sèrio, quan no tinc el pavo és com passa. Bueno, jo soc la realitat. Bueno, el día 8 se celebra, bueno, vaig a fer el castellà que dic, el día 8 se celebra el Día de la Mujer. Esta poesía la escribí hace unos años para mi hijo, del cual estoy muy orgullosa. La dedico a todas las madres que le rompieron los sueños y los convirtieron en esperanza. Lucharon, luchan y lucharán para que sus hijos tengan un futuro mejor. También para los hombres que están a su lado. Titulada Sueños rotos. Bueno, sueños rotos. Soñaba con tanta ansia cómo sería mi querido niño. Yo siempre sentía que sería un niño precioso, bonito y querido. Te veía correr tan feliz y alegre, mis sueños eran tan hermosos, soñaba con tanto en tu futuro, nos cortaron las alas de tanto sueño querido. No supieron cuidarnos y que tu llegada al mundo fuera tu mejor camino. Cuánto hemos luchado, pero al final mucho hemos conseguido. Tienes tus carencias, también muchas cualidades. Eres cariñoso, educado, respetuoso. Quizás fuera nuestro destino. I vaig agarrar-me així perquè està basat en un fet històric, Gostinet i Rosasana. Després aclararé una cosa, però el preàmbul és que va a un metge, un senyor que és el tal Gostinet, però va al metge perquè l'home ja estava acovardit, totalment acovardit. Hi ha persones que, per exemple, diuen que Gary Cooper feia l'amor en totes les actrius que... I conforme era diguem, una espècie de macho cabrío que no en tenia mai prou. I en este cas, la Rosasana, que me contà a mi un senyor i se feu en poesia, Rosasana era una dama també de grans poders sensuals. I aquest home ja no podia més, ja no podia resistir més i anar al metge. I comença així d'esta manera. I diu: vull contar-li, senyor doctor, el mal que em té empresonat, presó de dolça felicitat que m'aniquila sense dolor. Rosana és la causa del mal, sinònim de rosa sana. Rocheta ella com una magrana en una salut sense igual. Té trasero autónomo al caminar. Dichos que van amunt i avall sense parar, encara que no buida la propietària. Traseros que tots es queden mirant, ixe vaivé tan arrogant d'una provocació llibertària. Ai, Rosana, qui el poguera pescar, pensava jo, innocent, enamorat. I després de buscar-la, desesperat, tot ufano, amb ella em vas casar. I ahí comença tot, senyor doctor. La nit de noces es va confirmar, encara que ja podia sospitar per la seva necessitat d'amor. Ixa nit em deixà petrificat. Després de 6 hores sense parar, em digué, quan ja no podia alenar: Gostinet, tan prompte ja estàs cansat?
i tots els dies fins la mitjanit. Ahir s'acaba el nostre serial. Totes les nits, batalla campal, i a l'endemà m'alçava rendit. A migdia, sempre en l'esglai, i ella, al veure'm acovardit, em diu, senyalant-me en el dit, «Chico, és que no em fas un extra mai!» Jo li dic, tratant de reflexionar, «Rosana, això no és xerreta d'olives, que si lleves i no fiques, acabaré sense poder caminar. Calla, tonto, d'això ningú es mor. Val més estar fart que passar fam. D'esta vida tots se'n tenim que anar. Tu disfruta i no tingues por. Ai, doctor, ho tinc tot escaldat. Em cruixen els ossos del cos. En les cames tinc tremolors i faig la careta d'albat. Rosana, refresca't una miqueta. Avui descansem este acte, que sempre a l'ataque, a mi no em salva ni xalmeta. Cariño, prende este ou batudet, diu ella mirant-me a la vesprada. Jo, amb més fort que una tronada, claudique com un borreguet i a parar al solc, a revoltar-nos sense pietat. Per fi em quedo escatuflat i rebufant a dormir els dos. Home, exclamà el doctor, relaxat. Val més quedar-se ben satisfet que passar la mà per la paret. Almenys morirà ben disfrutat. Sí, però com ella vol continuar... A lo teu, a fossar, a fossar. Ai, bé, digui el metge interessat. Bé, duga'm a eixa doctora del catre a veure si a vostè el salve abans de que es quede baldat. Escolte, contestí jo alarmat. Doctora del catre, què diu vostè? Per què vol que vinga ella ací també? No serà vostè un deshonrat? Home, no m'interprete mal. Vull que entrevistar-la sense interès. Ara, m'agradaria veure-la, res més, com metge d'intenció professional. Intenció professional? Intenció professional no n'hi ha. Jo em faig càrrec d'este pesar. Per tant, doctor, me'n vull anar i Rosana ací no vindrà. A més, pensant-ho bé, al fi i al cap, tinc una dona espectacular. Seré feliç mentre es puga aguantar, encara que em desfassa com un drap. I l'aclaració és que Gostinet yo no soy, Ahora con todos ustedes, María Dolores. Poesía titulada El Somnis, de la que es autora. Título de Pilar. Así otra vez. Se llama la poesía Aquí, Pilar. Una azucena nació en el seno de mi casa. Un rayo de luz brilló cuando le vimos la cara. Su risa era contagiosa, de reír no se cansaba. Toda ella era alegría,
claro de luz que alumbraba. Y yo, que cuidé una flor que ni el viento la rozaba, y fue más a su favor, menos costó dominarla. De la luz de su mirar naciéronle espinas blancas, de sus ojos manantial inundado por las lágrimas. Y yo, que cuidé una flor portadora de bondad, y fue más a su favor, más la pudo dominar. Poco a poco la fui viendo como cambiaba la cara. Su risa se convirtió en sollozos de almohada. Y hoy lloro de dolor, tiembla mi corazón de rabia, porque al mundo di una flor y no supe prepararla. Tu dolor me está matando, tu pena me está perdiendo, mirar tu cara me ahoga de ver tanto sufrimiento. Y hoy te pido perdón, mi hija de mis entrañas. Yo te inculqué que el bien ante el mal siempre triunfaba. Sin saberlo te hice víctima y era yo quien más te amaba. Y ahora con su poesía de alarma, de la que es autor. Por eso está sonando la alarma. Buenas tardes de nuevo. Yo también pido perdón por si alguien en la sala pues se salpica esta alarma. Yo no hubiera escrito nunca esta poesía. Ha sido a raíz de... Estoy en el telediario y veo una noticia en esas tertulias que tanto vemos y es casualidad. Dicen que el 70 o el 75% de los dirigentes mundiales tienen la carrera de Derecho. No sé si tendrán también algún libro de poesía, me gustaría. Cunde el pánico, la alarma, se están llenando las calles de asesinos por España, más que no se extrañe nadie, porque la prima de riesgo y la cesta de la compra bajan. Si ves el telediario, según sea la cadena, donde uno solo ve agravio, otro ve, madre mía, qué condena. Y ante tanta palabrería, hay tanto insulto y sandeces que ya no saben sus señorías quién son las víctimas, el asesino o los jueces. ¿Será que sí, que no? ¿Será que no, que sí? Decídanse, señorías, porque viven las mujeres viviendo en un sinvivir y eso no se lo merecen. Hagan un alto en su trabajo. Por poco esfuerzo que hagan, el pueblo lo tiene claro. El que la hace, la paga. Y este asunto está zanjado. Eso sería una buena democracia. Como ponerse en la piel de una mujer violada y ver que hombres de ley defienden a una manada. Como ponerse en la piel del dolor de tanta gente. Es fácil de comprender cuando ha habido dirigentes que por no saber no sabían lo que valía un café. Para eso estudian Derecho y se sienten satisfechos al terminar la carrera para colgar un letrero iluminando su puerta diciendo, venga a mí que lo defiendo, usted haga lo que quiera. Ni una dictadura dura, ni una democracia blanda. Que no haya ley alguna que defienda a una manada. Una ley, y no 1000 formas de aplicarla cuando se produzca el hecho de una mujer violada, como lo que estamos viendo. Pero claro,
Ahí están los diputados de esta mi España querida, disputando, sí, disputando, cada uno el agua a su sardina. Gracias y vaya por todas las mujeres ciudadanas maltratadas y que a veces llegan a pagar con su vida. De nuevo, como broche en nuestro ramillete, Javi, con My Way de Frank Sinatra. So I face the final curtain. My friend, I'd say it clear, I'd state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I've planned each charted course, each careful step along the byway. At the times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I let it all and spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say,
is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Para despedir el acto, yo deseo, y seguro que lo deseamos todos, que un gran lazo bordado con la palabra igualdad nos rodee, nos una, sin oprimir ni asfixiar, y que el inmenso jardín del universo florezcan claveles del respeto y rosas de tolerancia. Le dejo el paso al presidente, a nuestro presidente Agustín. Buenas noches y muchas gracias. Hemos llegado al final de este acto poético del Día Internacional de la Mujer. Quisiera agradecer la colaboración del área de cultura del muy ilustrísimo Ayuntamiento de Silla, de Carmen Sancho por la entrega de los bolígrafos detalle de la asociación, de la técnico de sonido Rosa, que ameniza el acto, y de Diego por grabar nuestro recital, y del artista invitado al cantante Jani Dereza con su guitarra y canciones. Quisiera invitaros el próximo jueves 23 de marzo con una mesa conmemorativa del Día Internacional de la Poesía que celebraremos en la calle Castell, enfrente de la Torre Musulmana, de 10 a 14 horas. Y por último, quería agradecer la presencia de las autoridades de doña Carmen Giner, regidora de Igualdad e Infancia, y de doña Laura Millán, regidora de Educación y Lingüística, si quieren decir algunas palabras para cerrar el acto de hoy. Gracias por vuestra asistencia. Gràcies per la vostra invitació. La veritat és que he disfrutat moltíssim sentir-vos a tots vosaltres, a cada un de vosaltres, la vostra poesia, i totes m'han agradat. En alguna m'he rist i en l'altra m'ha emocionat. Moltes gràcies. I ara vos deixem la meva companya. Amics i amigues de la poesia de Silla, per a mi tot un plaer i un honor haver pogut compartir aquest recital poètic un any més. He de felicitar-vos novament perquè la veritat és que he gaudit molt de tota la passió, art, el compromís que fiqueu en cada interpretació, i també per dedicar una jornada al Dia Internacional de la Dona, que és el dia 8 de març. Gràcies. Gràcies per crear un espai de convivència entre homes i dones, en poder estar en harmonia i tenir homes que reconeixen el valor i el paper de la dona i saben que pensar en elles no significa que ens oblidem d'ells. Que reconeixen el valor de les dones en la vida no vol dir que no se reconega el valor a ells com a homes. Que homes i dones podem viure, acompanyar-se, viure, anar de la mà en la vida, un al costat de l'altre i no un sent un davant i l'altre al darrere. És per això que em complau estar ací, per la conscienciació de la jornada i perquè disfrute de cada poesia, cada actuació vostra, sou molt grans. Admire la vostra dedicació i tot el camí que heu fet com a associació, que és molt el camí que heu fet, enhorabona. Els vostres recitals són enriquidors per a l'ànima i sempre me'n vaig d'ací amb molta alegria. Gràcies. Volia dir una cosa a Teresa, on està? Ah, està, Teresa. Mira,
Lo que has dicho de la mujer trabajadora, desde hace unos cuantos años se llamaba Día Internacional de la Mujer Trabajadora, pero como tú bien dices, todas las mujeres, todas son trabajadoras, se quitó y se dice Día de la Mujer, porque es verdad. ¿Qué sería de mí, por ejemplo, sin mi madre que me ha criado, sin nuestras abuelas, sin todo el apoyo que tenemos de esas mujeres que se merecen un reconocimiento porque económicamente no lo tienen? Así que mi gran admiración por vosotras y un aplauso.